2005 азы Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл ӕрцыд 750 фӕндаггон фыдбылызы. Уый ӕндӕр азимӕ абаргӕ у 3% фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой фӕндӕгты ӕдасдзинады фӕдыл арӕзт къамисы ӕмбырды. Статистикӕмӕ гӕсгӕ хъыгдӕрд баййӕфтой 1159 адӕймаджы. Уый хыгъд чи фӕмард, уыдоны нымӕц та 15% фӕкъаддӕр. Паддзахадон инспекцийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, фистӕгдзӕуджытимӕ баст фӕндаггон бӕллӕхты нымӕцыл бафтыд. Ацы аз куы райсӕм, уӕд ныридӕгӕн ӕрцыд 181 ахӕм аварийы. Фӕцӕфтӕ дзы сты 246 адӕймаджы. Вице-премьер Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад у зӕрдӕхсаинаг. Фарстатӕ ис фӕндаджы уӕлцъармӕ дӕр. Кӕм хъӕуы, уым нӕй фӕндаггон нысантӕ. Уый тыххӕй сӕвзӕрынц тӕссаг уавӕртӕ дӕр. Томайты Ирбег бабар кодта аиппытыл бакусын ӕмӕ бацӕттӕ кӕнын сӕрмагонд план, цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Мы неоднократно на заседаниях комиссии обращали внимание руководителей дорожных служб на необходимость своевременного устранения имеющихся недостатков как в дорожном покрытии, так и в отсутствии необходимых дорожных знаков и разметок. Поэтому еще раз хочу предупредить всех должностных лиц, в управлении которых находится дорожная инфраструктура, на необходимость своевременного устранения имеющихся недостатков. Особенно это актуально сейчас в зимний, весенний период, когда состояние дорожного покрытия ухудшается и приходит в негодность.